Arkadaşlar merhabalar. Geçen hafta bir İngiliz Challenge yapmıştık. Bu challenge'da İngilizceyi öğrenen arkadaşlarımız takriben 30 saniye İngilizce kendilerini ifade ettiler. Ve burada hata yapmanın ne kadar normal, doğal ve öğrenmenin en iyi yolu olduğunu bize gösterdiler. Şimdi ben de kendi kendime dedim ki madem bu arkadaşlardan bir challenge istedim, ben de bu konuda örnek teşkil edeyim. Çünkü İngilizce benim ana dilim değildi. İngilizceyi sonradan öğrendim. Tamam, İngilizceyi uzun süredir öğreniyorum ve şu an akıcı bir seviyede konuşuyorum. Ama öğrenmekte olduğum ya da öğrendiğim başka diller de var. Bunların hiçbiri tabii ki İngilizcem ya da Türkçem kadar akıcı olmasa da yine de öğrenme sürecini benim de deneyimlediğimi ve benim de bir sürü hatalar yaptığımı göstermek adına kendi kendime ufak bir challenge yapmak istedim. Ve bu challenge'da şu ana kadar öğrendiğim ya da öğrenmekte olduğum her dilden birkaç cümle bir şeyler söyleyeceğim. Dediğim gibi hatasıyla, sevabıyla lütfen beni kabul edin. Türkçe zaten ana dilim. O yüzden onu geçiyorum. Bir dakikadır konuştuğum dil olduğu için. And I speak English for a long, long time. I guess I've started learning English since I was 7 years old. And it's safe to say that my English is as fluent as my Turkish, so I don't have any problems with that as well. Ma io parlo un po' italiano perché io ho aprendido espagnol e francés. Tutte le tres lingue e portugués è molto similar. Parecer. Es un fuerte español, penso, ma todos los cuatro idiomas è molto parecer. E allora parlo un po' di italiano. И я говорю немного по-русски тоже. Я учился по-русски в один учитель в Узбекистан, Азиз. И каждый день я предпочитаю говорить, понимать, послушать, смотреть сериал, музыка. И каждый день я предпочитаю лучше. Und dann, ich habe Deutsch gelernt, seit mehr als 10 Jahren, denke ich. Und ich spreche Deutsch gut, aber ich habe viel vergessen, weil ich nicht übt das Sprache jetzt. Ich würde üben mehr, aber ich habe kein Glück für Üben. E eu falo um pouco de português, mas porque eu falo espanhol, bueno, e este ano eu probado aprender português também. Et une autre langue que je parle très bien, c'est le français. Je apprenais français après l'allemand, mais je avoir l'opportunité de pratiquer beaucoup de français parce que j'ai habité à Belgique pour 4 ans et après je pense un cours de français à Belgique, à Paris. Après, je avoir beaucoup d'amis qui parlent français, amis de français ou amis qui parlent français aussi. Et j'ai une bonne chance pour pratiquer et améliorer mon français. Plus ou moins, oui, tous les jours, chaque jour. Y la última idioma que yo hablo, y yo pienso yo hablo, es un idioma español, es un idioma que yo hablo el mejor, après turco e inglés. Y es un poco divertido, pero yo he aprendido español solo la última 2 años, pero yo viajaste para la Sudamérica del Sur y por 3 meses y después yo viajaste a la América Central por 3 meses y yo vivo en México por 1 mes. Yo tomo un curso de español también, pero los últimos 2 años estaba muy intensivo cuando yo he aprendido español. Pero español es mi idioma mejor après turco e inglés. Ve bu kadar. Elimden geldiğince dediğim gibi tüm hatasıyla sevabıyla kesmeden öğrendiğim ya da öğrenmekte olduğum tüm dilleri size söylemeye çalıştım. Çince'de bir süre çalıştım ama Çince'nin üstüne durmadığım için şu an hemen hiç bilmiyorum diyebilirim. Sadece şifrelama gibi, nasılsın gibi çok basit
tabirleri biliyorum. Birkaç kelime ya da cümle bildiğim dilleri buraya eklemedim. Sadece daha doğrusu cümleleri birbirine bağlayabildiğim dilleri. Özet geçmem gerekirse de İngilizceyi zaten çocukluğumdan beri üstüne çok düşerek öğrendiğim için akıcı bir şekilde konuşabiliyorum. Sonra üniversiteden beri Almanca almama rağmen üniversitede biraz Almanya'ya gitmemle Almancam oldukça iyileşmişti. O yüzden temelim çok sağlam ama uzun süredir pratik yapmıyordum. Ondan sonra Belçika'ya giderken ve orada yüksek lisans yapacağım için Fransızca öğrenmeye başladım. Fransızca hayatımda çok olduğu için Fransızcam oldukça iyidir. Akabinde İspanyolca son 3 senedir, 2 senedir özellikle öğreniyorum ve İngilizce ve Türkçeden sonra konuştuğum en iyi dil diyebilirim. Her gün hemen hemen pratiğini yapıyorum bir şekilde. Bir şey izleyerek, bir şey dinleyerek çok İspanyolca konuşan arkadaşım var. Bunların yanı sıra konuşmaya çalıştığım 3 ayrı dil de Portekizce. Şu an bir uygulama üzerinden, Memra üzerinden çalıştığım sadece. Ama İspanyolcaya yakınlığından dolayı kolay kavradığım. İtalyanca yine aynı şekilde İspanyolca ve Fransızca yakınlığından dolayı ve geçen sene çalıştığımdan dolayı kolay kavradığım. Portekizce, İtalyancayı anlamakta çok daha rahatım. Konuşmakta hemen İspanyolcaya kaçıyorum. Kelimeler İspanyolca çıkıyor. Ve son olarak zor bir dil olan Rusçayı öğrenmeye başladım. Rusça'da iyi gidiyorum çünkü Rusça'da her gün pratik yapıyorum. Rusça'ya da işimden dolayı Özbekistan'a çok sık gittiğim için ve Orta Asya'yı gezdiğim için yine Rusça'nın ne kadar önemli bir dil olduğunu gördüğüm için oradayken bir 10 derslik yoğun kurs aldıktan sonra biraz temel oluşturup şimdi yine her gün uygulamalar üzerinden bir şeyler izleyerek, dinleyerek ve haftada bir Aziz isimli öğretmenimle Özbekistan'dan online ders yaparak geliştiriyorum. Yani şu an 33 yaşında olmama rağmen dediğim gibi 7 dili, 8 dili hatta az çok konuşabiliyorum. Bunların 4'ünü 5'ini iyi derecede konuşabiliyorum. İkisini çok akıcı konuşuyorum. Bunu yapmamda üstün bir yetenek ya da üstün bir zeka yok. Ortalama zeka ve üstü herkes, yani çok öğrenme kıtlığı olmadığı sürece o kişinin ya da herhangi bir nörolojik sorunu olmadığı sürece öyle diyeyim. Kişi bu kadar dili rahatlıkla öğrenebilir. Bunun en büyük sırrı da aslında buna her gün pratik yapıp günlük hayatınızın bir parçası haline getirmek. Öyle yaptığınızda her şey olabilir. Benim planım çok daha fazla dil öğrenmek. Şu an Yunanca öğrenmeye başladım. Bundan sonra Arapça öğrenmek istiyorum. Çinceyi tekrar öğrenmek istiyorum. Ve devam etmek istiyorum. Ömrüm boyunca dil öğrenmek istiyorum açıkçası. Umarım bu ilham olmuştur. Dediğim gibi hatasıyla, sevabıyla, her şekliyle kesmeden bu videoları sizle paylaştım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dil ile ilgili herhangi bir sorunuz olduğunda her zaman bana yazabilirsiniz ve buradan beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.